Funa tulandireni ku Streams of Light Ministry. Mulindine brother Daniel amene tikubweserani maphunziro a buku la chivumbuluso. So apa tinalekezera pa Daniel 11 verse 19. So tipitizira pompo mpaka fika 35 mu video imene. So mulini brother Daniel. So tikupitiriza. So sinanga apapa ndipo ndekha ndiziti ndikawerenga mchizungu ndizoyengaso mchichewa kuti tipange interpret kapena timasulire zinthuzi monga Mulungu amafunira. So pa Daniel 11 verse 19 aona no, then he shall turn his face toward the fort of his own land, but he shall stumble and fall and not be found. So tikupitiriza. Okay, tinaona mfumu ya kumpoto ni mfumu ya kumwera kunena kuti no zimakhala motani. Alright, so tikupitiriza tinaona kale mu video number 1 kuti zimakhala motani. So tikupitiriza Daniel 11 verse 9 no pamenepo adzatembenuzira nkhope yake kumalinga a dziko lake koma adzakhumula nadzagwa osapezedwanso. So zimene zikutanthauza yani. So Julius Caesar anamaliza kugonjetsa amati ku Asia Minor, right? Ku Asia Minor atagonjetsako anakwanisanso kugonjetsanso ndithu madera omalizira amene Pompey amatani amalamulira. Komanso anakwanisanso kugonjetsanso Scipio ku Africa, anagonjetsanso china Lebanon, Silvarius ku Spain. Nde Julius Caesar amene pamene amabwerera ku Rome, okay, pamene akuti amakutcha kuti the fort of his own land kapena kuti malinga a dziko lake, okay, pamene akubwerera kumene kuku chinachitika chani. Okay, atabwerera ku Rome chifukwa cha kugonjetsa kumene anagonjetsa Julius Caesar anapangidwa kuti akhale life Caesar kapena kuti no anapangidwa kuti no akhale olamulira mpaka mwake wonse. Right, so ndithu zinateno nthawi imeneyi komano zinachitika zona no monga Bible linalosera kuti no azagwa chinachitika njani. Kaisala akuziwika ndi nkhondo zimene anagonjetsa, right? Anagonjetsa nkhondo zopirira 50 komanso anagwetsa ndithu mizinda yopirira 1000 ndipo anapha anthu mu nkhondozo opirira 1 million. Now tikakamba 1 million manthawi zinozothana nomwina siyayikulu mano pa nthawi imeneyo kuti upeze anthu ofika 1 million sinayimasewera, right? So ndipo pa nthawi imeneyo Ides of March, right? Musiku nthawi imeneyo, right? Caesar Kaisala amene Julius anali ndithu akudya pamodzi ndi Lepidus, right? So ina akanamfunsa Caesar, koma asogolera iniyo imfa imene mafuna muzafa ndiyo tani, right? Ndiye atanayankha kuti imfa ya zizizi. Unaona? So zinachitika njani? Panali ndithu atanalota zinthu zosiyanasiyana, maomeni osiyanasiyana, right? Mawa ake chaku masana ndithu Kaisala anayimba mpando wake, right? Anali ozungulira ndi anthu amene amankonda, right? Komanso anthu amene anakweza anapezera atani wagwazidwa ndikufera pati pompo, right? So ndithu anagwa ndipo sanapezeke mu zaka za 44 BC. So Julius Caesar anachita kuphedwa mu nyumba yake Senate, right? So tikupitiriza Daniel 11 verse 20 anato ndipo ndizwelenga pa chizungena mchicho, then shall stand up in his estate a raiser of taxes in the glory of the kingdom, but within few days he shall be destroyed, neither in anger nor in battle. Verse 20, ndipo m'malo mwake adzaka wina wakupitisa wamsonkho pa ulemerero wa mfumu, koma atatha masiku owerengeka adzatchulidwa iye simankwiyo kapena ku nkhondo ayi. So tikuona no atatha kugwa Julius Caesar, Bible unatno pazabwera munthu wina. So ndithu panabwera ni Octavius amene anamala malo mwake mandani wa Julius Caesar. Julius Caesar nanga lankulaka ndani Octavius, right? So Octavius ndithu anakhala ngati wapanga adopted ndi ankulaka amene a Julius Caesar. So inayi ndithu mwapadera dera kuti no iye Octavius ananena kuti no
ndatengaso zina andani lankulanga. So pa nthawi imeneyi amene analowa ni nani ndi Octavius, right? So panali ndithu anthu atatu amene anapanga ngati triumvirate ndino tri ndi atatu, triumvirate ndito anthu atatu azilamula ngati pa coalition. So Octavius anagwirizana ndani Mark Antony, komanso anagwirizananso ndi Lepidus kuti abweze imfa ya chipongwe imene anachitika ndani Julius Caesar, right? So ndithu ulamuliro unali ngati pakati patatu, Octavius, Mark Antony ndi Lepidus, right? So anthu atatuwa anapanga ndithu amalamulira ndithu pamodzi ngati triumvirate. So tiona tino zinayenda bwanji, Octavius, Mark Antony ndi Lepidus. So zinakhala motani. So zitachitika chonchi, okay? Augustus zinakhala bwanji. So Octavius anali ndithu family established ndithu mu company. So anampanga iye kuti akhale ngati olamulira wamkulu. So tiona tino zinakhala motani triumvirate kusogolo kuma for now tiyendipitize. So yeyo Augustus Caesar, okay, amene inali dzina imene anapatsidwa kwa Octavius, right? So chifukwa chenena kuti tiona kuti zinakhala bwanji mano pa nthawi imene inayo tino mamembala a triumvirate anafa pajanayi patatu, Lepidus, Mark Antony ndi Octavius. So Octavius yo amene anazapatsidwa zina kuti Augustus Caesar, amene anakhala ngati olamulira pa yekha, ena atatani atamwalira. So iye ndi amene anazakhazikitsa yani msonkho. Tiwerenga Luka 2:1 timaona no pa nthawi imene Yesu anabada sanali ku Bethlehem, anapeza kumene kufika nawo kuno dziko lonse lapansi linayikidwa msonkho. Amene anayika msonkho imeneyo ndi ndani? Augustus. And Bible inato pazabwa wina wotola yani msonkho, right? So ndithu anabwesa ndithu fresh, misonkho ya fresh kuti kota ina iliyonse anthu azipereka yani pakota, ndeti pakota ya chaka ndeti tanano miyezi 4 anthu azipereka yani ndalama kapena amati 11 msonkho, azikhumira msonkho, right? So zinayi choncho ndithu, right? So munthawi ya Augustus ina nthawi imene Rome inafika dipa inde inafika paja kuti no munayintendere komanso anakwanisa kuti no kukhwimisa ndithu chuma cha ku Rome. So panaiso ndithu munthawi yake kachisi amene wa Janus anasekeda katatu, ndikhupa tino kachisi amene kumene mwina amakapemphera Roma kuti mwina kakhani nkhondo zina zotero mwalifaja mtendero neno alipo kachisi wa Janus anatani anasekeda katatu koso. Sonza tino panali ndithu mtendere wautali fa nthawi imeneyo kachisi amene samasekedwa amba masekeda pakhapa kayani tendere. So munthawi imeneyi ni nthawi imeneyo sesakutani akubada panyana badala ku Bethlehem ifano ana makolo ake amafunika apere msonkho kuti kumeneko. So Augustus Caesar amene anafa mu zaka za AD 14 ali zaka 76 mu mzinda wa Nola, okay, ena anapita kuti akathandizidwe kuthanzi lake. So ndithu monga Bible yanena anafa usati mu mkwiyo kapena mujani nkhondo, right? So tubiririza Daniel 11:21 anatno, in his estate shall stand up a vile person to whom they shall not give the honor of the kingdom, but he shall come in peaceably and obtain the kingdom by flattery. So akamba za Daniel 11:21 anatno ndi mmalo mwake adzauka munthu woluluka amene anthu sanampatsa ulemu wa ufumu, koma adzafika kachitechete nazalanda ufumu ndi mawu oshashalika, okay? So then tionene owenepa after Octavius zinakhala bwanji. So Octavius adamwalira popanda nkhondo panabwera mkulina amati Tiberius Caesar, okay, amene anamalo mwake mwandani mwa Augustus amene anamwalira. So Tiberius ndithu anakwezedwa ku udindo mene consulate ali zaka 29, okay? So Augustus wina uja amene ana Octavius, Augustus anapanga zonena kuti
apeze nominee kuti akamwalira atalowe malo mwake ndani. Okay, so Augustus amafuna apange ndithu nominate munthu wina, right, amene anali Tiberius, right. So pepani ndikuwerengaso, Augustus amafuna apange nominate munthu, right, koma mkazi wake anamukakamiza Augustus sona kuti talola Tiberius alowe malo mwanu, right. So Tiberius anali ngati mwana wa mkazi wake wa Augustus waukwati wake wakale. So mkazi wa Augustus anachoka ndi mwana waukwati wake wakale nkwatelana ndi Augustus. So amamuza amamuna yake kuti mule mwana azalowe malo mwanu, ndi Augustus amakana chifukwa yana anata Tiberius yu akuona ngati no ali ndi ntchitidwe onyasa kwambiri, sakuyenera kuvala chovala cha ufumu cha pepo chiyayi, right. Malo wake Augustus anena kuti no malo mwanga muzalowa Agrippa. Okay, anali ngati munthu wa ku Roma amene anthu amapasa ulemu, right. So chinachita chidana Agrippa chanameza rani wamwalira. So Agrippa amwalira ndithu amafunika apeze munthu wina Augustus uja. So pa nthawi imene Tiberius amadwala kumasana atakalamba, mkazi akankakamiza chiondelani mwananga alo chiondelani mwana. So basi anapanga okay fine, Tiberius adanalowe. So Tiberius analowa mwanjira iti imene kumata isada akalowe. So Tiberius imene amafa Augustus mu AD 14, Tiberius anakutani akulowa, ndipo manayibeso kususana kuti anthu ampange challenge wanalowa ndithu choncho. So Tiberius ndithu mu nthawi imene Augustus ali moyo, Tiberius anachita mochenjera moshashalika chifukwa anatuno anamalizisa nkhondo ndi ma Germans ndikuwagonjetsa. Okay, so zinaonekabe kuti no anthu amukonda chifunango atani wagonjetsa. So tikaona makhalidwe a Tiberius, okay, Tacitus anapanga rekodi za Tiberius na kuti no ulamuliro wake unali ndithu wankhanza. Okay, unali ndithu wankhanza wambiri maso amatapanga poizana anthu ena akufa, right. So tikaona muno bwino Tiberius anapanga retire ndithu ku Capri mu zaka za AD 26, right, ndipo sanabwererenso ku Roma, right. So sinatero. So tikamakamba za Tiberius amaoneka ndithu makhalidwe ake anali ankhanza, ongoledzera, right. So odyerera kwambiri. So nkuna ulosumana tipo zabwera wina wonyasa, a vile person. Ngoona menepe. So ndipitirize. Daniel 11 verse 22 no. And with the arms of a flood shall they be overflown from before him, and shall be broken, yea, also the prince of the covenant. So ukamba za munthu ya mfumu imwe ya Tiberius akuti chani verse 22, ndipo mwa mayendedwe ake achigumula adzakokololedwa pamaso pake nadzathyoledwa ngakhale kalonga yemwe wa chipangano. So tikaona bwinobwino Tiberius anakhala emperor atamwalira Augustus mu zaka za AD 14, unaona. So tikawerenga utumiki wa Yohane mu Luka 3 verse 1 to 3 amakamba za mu chaka cha Tiberius Caesar, right. Ni nthawi imene Yohane Mbatiza matani amabatizwa, tukuona menepe. So tikaona bwino Tiberius, okay, mwina tingo werenga verse imeneyo kuti zimveke. Okay, tikaona nkhani imene iyi timvesesa tingoona pa Luka chapter 3 verse 1 ati ndipo pa chaka cha 15 cha ufumu wa Tiberio Kaisara pokhala Pontiyo Pilate kazembe wa Yudeya ndi Herode chiwanga cha Galili ndi Filipe m'bale wake wa chiwanga cha dziko la Iturea ndi la Troniti ndi Lusa chiwanga cha Bereni pa ukulu wa nsembe wawo wa Anasi ndi Kayafa panadza mawu a Mulungu kwa Yohane mwana wa Zakariya mchipululu. So tikuona wewe bona tuno mu zaka zimenezi za Tiberio Caesar mu chaka cha 15 cha mfumu Tiberio Caesar ni nthawi imene utumiki wa Yohane matani unali ngati. So tikaona bwino ulaliki wa Yohane unamba mu zaka zimenezi AD 26 27, right. So Tiberius amalamulira ndithu
mogwirizana ndi Augustus asanamwalire nthawi imeneyo. So Tiberius tikamwakamba za ulamuliro wake timawutengera kuti analamulira mu AD 12, okay, pamene amalamula mogwirizana ndi ndani? Ndi Augustus asanamwalire. So tikaona muno bwino Yesu anali miyezi 6, anabadwa miyezi 6 Yohana atabadwa, right? So tikaona muno bwino utumiki wa Yesu kubatizidwa kwake ukuchitika mu zaka za 27 AD. Tikuona menepe. So tikamaona muno bwino anakamba zokuti no kalonga wachipangano azagwa, right? Zaphedwa. So tikamakamba za Yesu, right, utumiki wake unakhala zaka 3.5. Anapita ku mapasika 4, right? Anapita koyamba, wachiwiri wachita chachifolo ndimene yamatani amagwira sondu zatani ndi kuzaphedwa. So utumiki unapanga last for 3.5 years, okay? So tikamakamba za imfa ya Tiberius anafa mu March 16 mu zaka za AD 37. Tiberius anafa mu March 16 AD 37. Pamene Yesu ifanana utumiki unali zaka 3.5 anafa mu zaka za 31 AD. Zimene zikutuza ifanana kuti Yesu anafa mu ulamuliro wa ndani? Wa Tiberius Caesar, okay? So tikaona chonchi ndetu ulosuja ukufana ndendende zonse zimene Mulungu analosera. Ine chimandisangalatsa kwambiri chino mu Daniel chapter 11 Mulungu anaziwunikira zonsezi mu nthawi ya Daniel. Daniel anakhala zaka zazitali. Daniel analipo mu nthawi ya Babylon amene ndapereza. Komano Mulungu anampasa detail yonse kuyambira nthawi ya amene ndapereza kumayenda. Tikamafika video yachitatu mu Daniel 11 ndi yachifolo imene itamalizise maphunziro athu a Daniel. Tiona nawo tino maulosi amene ayenda mpaka kufikira Yesu kutani kubwera. Ndipo zonsezi palibe chimwe chikuphonya. Zimene zoloza ifanana no zimene zokamba Yesu kubwera sizitani silingaziphonye. Maulosi ndofunika kwambiri fatino akutitsimikiza zimene zili nkudza ngati zingakhale zolondola zimene zikuza zotani zolondola. So tentipitize Daniel 11:23 now here. And after the league men with him, he shall work deceitfully, for he shall come up and shall become strong with a small people. Right? Daniel 11:23. Ndipo atapangana naye adzachita munyenga, pakuti adzakwera nadzasanduka wamphamvu ndi anthu owerengeka. So apapa tikafika pa verse 23 zomwe Bible imapanga imakhala ngati abwerera kumbuyo ndikuzafotokoza mmene Aroma anabwerera ku mphamvu, mmene Aroma adachitira kuti akhale ndi mphamvu. So apa timakhala ngati apanga rewind pang'ono ndikuyambiranso bwinobwino kuti Aroma akuchita motani, kuti anabwera motani. So tikuyamba apa. So tikamaona Ayuda mtundu osankhidwa unafika poto aphinyika kwambiri ndi mafumu aku Syria. So mu zaka za 161 BC Ayuda amene anatumiza ndithu anthu ku embassy ya Roma cholinga kuti akapange ndithu coalition, right? So Roma amakhala ndi senate, amakhala ndi mfumu inde komanso amakhala ndi senate ngati parliament, right? So anapanga zokuti apange pangano, nakhala ngati apanga pangano na kuti no ndikosayenera Roma azilowa mu nkhondo ndi kugwezana ndi aliyense amene akumenya nkhondo ndi Ayuda. Komanso ndikosayenera kuti no Ayuda azilowa ndi nkhondo ndi pangano amene akumenyana ndani Aroma. Komanso Aroma akamamenyana nkhondo Ayuda azithandizira choncho. So anapanga ndithu pangano amene. So izi zikuonesa amene Aroma amagonjesera. Aroma samagonjesa ndi nkhondo imene ankayamba, right? Aroma amapanga migwirizano, ndiye kuzera migwirizano iyo amadani amagonjesa. So tikaona ndithu league imene kapena coalition imene inachitika pachiyambi pakati pa Aroma ndi ndani ndi Ayuda. So panthawi amene Aroma ndithu anali gulu ka anthu ang'ono koma amakula chifukwa cha ndani choyankhula kwawo, right? So Daniel 11:24 no, he shall enter peaceably even upon the fattest places of the province, and he shall do that which his fathers have not done, nor his fathers' fathers. He shall scatter among them the prey and spoil and riches, yea, and he shall forecast his devices among the strongholds.
even for a time. So tikaona pa Daniel verse 24 kuti Fernando adzafika kachitechete kuminda yokometsesa ya derali nadzachita chosachita atate wake kapena makolo ake, adzawazira zofunkha ndi zankhondo ndi chuma, nadzalengalira malenga ziwembu zake adzatero nthawi. So akamba zaka nthawi kamene Aroma wa ofunika zatani azalamulira. So tikamba zaka nthawi kamene kokofaniza zofunika kwambiri. So tikaona muno bwino Aroma ndi amene anagonjetsa maufumu amene analipo iwo asanakhale, right? So panali njira amene mafumu amabwerera kumphamvu, mafunika kugonjetsa amene analipo kale, koma kuti atawa akabwera azachita zimene makolo awo sanapange, even atatu awo makolo awo sanapange. Aroma anabwera ndi njira ina yatsopano, amwe mu njira ya mtendere imene inali isanachitikepo mbuyomo. Aroma akabwera sakubwera ndi nkhondo, koma mabwera monga ngati mopanga yani mgwirizano, right? So ndithu Aroma anapeza atenga malo ambiri chifukwa chani akabwera ku gulu la anthu aja amawuza ife tikutetezani, muzipitiriza kupembedza amene mungapembedzere, malo akhalabe anu manu muli pasi pa ifeyo. Ndio kuzera yoncho mafumu ambiri amangwasira ta Aroma tengani, right? Ndera anthu amanja akhala ali mu mtendere, amakhala atezeka kwa adani yawo, komanso amakhala pali mtendere, komanso Aroma aja amachitira anthu aja mofewa, amachita nawo usati mwa nkhanza. Maona. So tikamakamba za malinga aka strongholds, Newton amanena kuti Aroma amanga ndithu mwanzeru, amenya nkhondo zawo amachita ndithu amayesa tune pamene palipo limba pa makhazi kamene popo. So taonani. So anakamba zoneno ningowerengaso apapa. And he shall focus his devices against the strongholds even for a time, right? I don't know, nadzalengalira malinga ziwembu zake adzatero nthawi. So tikamakamba za time imayimira chaka, right? So tikati time ndoti mchaka chachida imakhala masiku 360, right? So tikaona zaka 360 zimene zizi zikulemerana kuti mu nthawi imene Aroma atayambe kulamulira tona tito zaka zimene zikuyambira pati, koma tona zikhadi zaka 360. Zaka 360 zikati ulamuliro wa Chiroma wamba utani kutsika mpaka kufikira Roma atani agayikana. So tikuona amene patono akuti nthawi imene Aroma atalamulire mwamphamvu ndi zaka 360. So tozonati zikuyambira pati nsogolomo. So tupitiriza pa Daniel 11 verse 25 akutuza ifana kuti he shall stir up his power and his courage against the king of the south with a great army, and the king of the south shall be stirred up to battle with a very great army, but he shall not stand, for he shall focus devices against him. Daniel 11 verse 25 adiyan nadzautsa mphamvu yake ndi mtima wake ayambane ndi mfumu yakumwera, ndi khamu lalikulu la nkhondo ndi mfumu yakumwera, ndi khamu lalikulu ndi la mphamvu ndithu, koma sadzayimika kupeza adzamlingalira ziwembu. Okay, so alright, so kupitiriza. So tikama verses zimene zinachitika tifunga ti verses history yake. Okay, history yake ndio funika kwambiri. Chimene chitika nchoti yani tika verse 161 ni nthawi imene Ayuda ndi Aroma anapanga mgwirizano woyamba, right? Ndio zimene zinayambitsa kuti Aroma apitirize kuyamba kupeza yani magawo ambiri, right? So komano tifuna verse kuti anakamba za mfumu yakumwera amene ali Egypt, right? So ulosi umene ukuonesa mene Aroma anabwera kumphamvu mwaso kampeni yawo imene anachita kuti agonjetse mfumu yako yakumwera. So Mulungu anazakamba za triumvirate imene tinazana za Julius Caesar agonjetsa kosa anapita ku Rome. Anamviza rarani wakhabidwa waphedwa ndapana anthu atatu amene anapanga ufumu pamodzi inenge triumvirate, nakamba za Mark Antony, Octavius komanso za Lepidus, right? So tinaona kuti Octavius anzake atafa, Mark Antony ndi Lepidus atafa, pamene
Octavius anazasunduka zina yake Augustus Caesar kuti azilamulira. So abatufuna tuonana kuti no kuyenyesera mafumu yakumwera ndi kubwera kwa triumvirate zinakhala bwanji. Triumvirate na anthu atatu amene amalamula pamodzi kuti akhale ngati akubweza chipongwe chimene chinachitika kwa ndani, kwa mfumu imene Julius Caesar. So tiyandipitirize ntione. So zinachitika nchani atapanga mpikisano amenewo. Antony anamwalira Octavia amene angati sister wake wa ndani wa Augustus. Okay, Augustus sister wake anakwatira ndani Antony. Alright, tikuona menebe pamenepo Antony uja anakhala nawo watumizidwa ndi Aroma kuti apite kuti ku Egypt. Okay, tisaona kuti nomboyo mtenana panayi kafumu kakang'ono kenakake ku Egypt ndi kana thandizidwa ndi Aroma. So Aroma amayisaona kuti no akatenga malo azitetezako. So mfumu imeneyi Antony inapita kuti ku Egypt. Kumano ku Egypt uja Antony uja anapeza wamba kumkonda kwambiri mfumukazi yakumeneko amene Cleopatra. Mwana menebe. So anafika paja tuno Antony wabalika ndi chikondi mpaka anafika ponara papa basi mfumu yakuno ikhalenso Cleopatra. Ndipeza tuno Cleopatra japangira mfumu kupeza nawo tuno Aroma anayamba kudana nazo. Chifukwa nayo kuti nakhala tuno Antony akukizana ndi Cleopatra, ndiye kuti Antony ndi Cleopatra ali ku mwera pamene Aroma ali kuti ali kumpoto mupona menepe. So zinakhala ngati no wadula coalition ija. Okay, ndipo chifukwa chimene Augustus anayika nkhondo kuti akamenyane ndani ndi Antony amene ali mfumu yakuti yakumwera. Mwana menepe fatino Augustus anakhala ngati alusa komanso Aroma so sana alusa tate ndikamuthire yani nkhondo. So Antony nayenso kumwera kuno anakungana ndi Aigupto achi. Mwana menepe kuti anayika ndithu zombo za pamadzi 500 zimanyamula asilikali 125,000 125,000. Yeah, Antony zombo 500 125,000 soldiers bati pamenepo. Komanso analengaso ndithu asilikali osiyana-siyana, ena ku Judea, ena ku Syria, ena ku Libya kuti atani ajoinane ndi Egypt. Mwana menepe pamene Augustus strategy yake inaliyo yanzeruko chifukwa anali kutenga zombo 250 koma anatenga ma soldiers 80,000 okha amene anali wa trained bwino. Mwana so Augustus anayisaona kuti atenga anthu amene anali nkhondo akuyisiwa amene Antony anatenga chigulu ena otisauza so nkhondo. So nkhondo itafikapo, right, so anakomana chaka chake cha mawa Augustus anangati ku Brumdumzia, Antony ku Croatia. So mu AD 31 BC aliyese anamba kukumana kunakakumana yani nkhondo. So Antony anamuza Antony magenerals ake anamuzata amwene apapa zikona no ambiri amene takena nawo zombuzi sakuzwa nkhondo mwana menepe. So anamba kubwerera kuti ku Egypt. Okay, anamuza nchito no tibwerere ku Egypt khenga tikufuka ndi Egypt tichitolowa nkate kwambiri. Antony magenerals anamuza nchi pamene Cleopatra sinanga yeyo alingati mfumukazi ya ku Egypt akuteteza kwambiri malo ake. Ananati no, tipite pompano tikathire chani tikathire nkhondo. So tikuona mezi kukhalira. So zichitikanso na kuti no Antonywa zioneka kuti no agwa kwambiri mchikondi malo mutamve ma soldiers zimene akunena, right. Anapeza nati anakanika kumva zimene ma soldiers amanena. Mapeto ake chinachitika ncha anasada zimene mkazi wake amamuuza, and mapeto ake anthu aja anakalowa muyani nkhondo. Angakhale anamuchenjeza kuti ayi zisatani zisateno. Na nkhondo yayambika chikuchitika nchani, right. So zinaonekana kuti no nkhondo ijera tikitikana kwambiri pa September 2 BC 31 BC. Nkhondo yafikapo kazi uja Cleopatra namba kuthawa, right. So Antony anaona nikazi aka kuthawa naisa namba kutenga nkhondo yake kumatani kumasatira, right. Zimene zinapangisa no Augustus atani awine. Muona menepe
So Augustus atawina pamene papa zinakhala ngati mukuona chakachi mu AD 31 Augustus atawina pa nthawi imeneyi zinakhala ngati konse ndi kulino pasi pandani pa Roma kumpoto kumwera konse ndi malo amodzi. Zinakhala ngati ndi chiyambi cha nthawi chimene azalamulira mpaka kwa nthawi. So mu zaka za 31 BC tipanga minus tingopanga kaipa kakileta vese tiselero palibepo 0 BC. So tikapanga 31 okay minus 360 ilibwera saku 329 koma chifukwa palibepo 3 BC ilibwera saku 330 tapana pamenepe. So tikaona pamene papa mu 31 BC ndi nthawi imene kuyambira kuno Aroma akulamulira popanda chani popanda owasusa ine ngati kuyambira kulamulira kwa nthawi ya ulosi ya time ichana kamene 360 years, right? Imene ngati chaka chimodzi. So paja tikaona umulosi tizafutufuloza bwino kumene mulosi amene samalumiza ndi kubwera kwa Yesu malosi onse amulosi a Daniel ndi chivumbulutso tonana kuno akatchulidwa amafunika masulide mmasiku ndipo masiku atingile ngati zaka so zomwe tapanga papa tikamaka time ndikamba za chakachi makhala masiku 360 njaka cha Chiyuda. So tikaona masiku 360 ndete masiku 360 tasamusa akhalino zaka zeni ndi khala 360. So 360 zikamba mu 31 BC, alright? So mu nthawi imeneyi tiona mu 330 AD ni nthawi imene Roman capital inasintha kuchoka ku Rome kupita ku Constantinople. Zitateno ufano wa Chiroma unayamba kutani kutsika umangotsika mpaka kutani kugamuka kusanduka mafumu tene. So koma mu zaka zimene zizi 31 BC ni nthawi imene kuonesa Aroma akulamulira konse ali ndi mphamvu yonse. Okay, so then division Daniel verse 26 out again. Yea, they that feed of the portion of his meat shall destroy him, and his army shall overflow, and many shall fall down slain. Verse 26 out inde iwo akudyako chakudya chake adzamuononga ndi ankhondo ake adzasefukira nazangambwira ophedwa. Okay, chinachitika nchani? Okay, Antony uja atakhala ngati mkazi akamathawa iye amamusatira anthu amene amadyana naye kapena anthu amene munthu omadya ndi abale yake. So anthu amene anapanga makoleshoni naye onse anamutaya. Chifukwa chani? Chifukwa kuti tinaona nani nkhondo imene imachitika Cleopatra anabwerera mbuyo ndotenga zombo 60 kumasatira. Muona pamenepe Antony naye anayamba kumsatira ndani Cleopatra moti azimenya nkhondo ichi. So zimene zinapakisana asilikali ambiri amene anali pa mtunda omwe amaona zimene zimachitika zinawanyasa basi anaona basi fitapita mbali ya ndani Augustus nakhala ngati palibenso chotchinga kuti chilimbane ndi Augustus. Muona pamenepe. So amene odya naye ambiri azamutaya. Muona pamenepe, right? So Antony atathawa anapita ku Libya. Okay, so atapita ku Libya anadabwera asogolera amene anasiya yeyo anaweza asogolera amene anasiya yeyo anayamba kunena kuti iwo atani azisankha ukhaliyo alipanda pasi pa Augustus. Muona pamenepe. So maforces onse amene analanda Antony anapanga salenda. So Antony anonale amene zavuta nangoziphaya yekha. Muona pamenepe. So anaziphaika kamene mkazi uja naye sadakagwira umwe anatenga spider ena yake kangaudwe naye kondozulumisa ndikumalira pati pompo. Alright, so Daniel verse 27 both these kings hearts shall be to do mischief, and they shall speak lies around table, but it shall not prosper, for yet the end shall be at the time appointed. Verse 27 ndipo mafumu awo onse awiri mitima yawo idzakumbukira kuchita zoyipa nadzanena boza ali pagumi limodzi koma osapindula nalo pakuti kutha kwake kudzakhala pa nthawi yoyikika.
So tikaona muno mwino tinaona that triumvirate panali Dasi Antony ndo Augustus anayimuka alliance kawo mono nkhani yoti no ngakhala nayimuka alliance anali anthu kuti akudana osati masewera chifukwa pa nthawi imene Antony anatumizidwa ku Egypt Augustus atamumva tino mwakuti anapanga zoti tiye tikamumenye nkhondo tikamuphe timaona menepe. So anali anthu tino amakhala ngati akukundana pamaso tiye tipange triumvirate tibweze nkhondo imene tibweze chipongwe chimene achida Julius koma anthu anali anthu otana akudana kakhala kudya pachani pa gome limodzi. So tikaona muno bwino Octavia amene ngati sister ya Augustus, okay, anakwatira Antony anafika ponena kuti no ine nangu nkwatira Antony kuti no muzigwirizana ati anthu nuti maona anepe. So anapeza kuti zinthu sizinathekeso. Alright, so nkhondo yawo pakati pawiriwa inapangisa no Augustus akhale orani ugonjesa pakati pawonse. Ndipo timaona nawo kuti Antony anatumizidwa ku Egypt because anamusiya sister kwa uyu pikinaona amenya na nkhondo sizinayendepo. Alright, Daniel verse 28 aona kuti then shall he return into his land with great riches, and his heart shall be against the holy covenant, and he shall do exploits and return to his own land. Verse 28 ndipo adzabwerera ku dziko lake ndi chuma chambiri, ndi mtima wake udzasusana ndi chipangano chaupatulika, nadzachita chifuniro chake ndi kubwerera ku dziko lake. So apapazi kutuza ife kuti yani. So Augustus atamaliza kumenya nkhondo Egypt kuti Egypt yonse lipasinso pandani pa Roma chinachitika nchani. Augustus ugonjesa Antony ndi Cleopatra anabwerera ndi chuma chambiri cha ku Egypt kuti ku Rome, right? So chifukwa tuno watenga zuma zambiri kubwera nazo ku Rome zomwe kusatu chuma cha Rome so ikhengera itani chagwa chifukwa zinawo zinthu zinangamba kudula anu muona nepe. So ndithu Augustus atabwerera umene kuku anakhala ndithu masiku atatu akusangalala akatata kumugwira Cleopatra kumano pachimene nanena kuti no Cleopatra ka asp khanga ndika kanamuluma anapanga zoti kamulume afe, right? So tikaona muno bwino chinasala ncho tino Rome inayamba no kukalimbana no ndi chipangano anthu achipangano paja tisana no 161 BC Ayuda anapanga mgwirizano ndi Aroma kupano pa nthawi inayenthana kuti no Ayuda akuwukira. So Rome inapanga zoti no maso athu tiyang'ane kuti ku Judea. Tisaona kuti mmene Augustus amapita ku Egypt anthu aku Judea analagwizana ndi achina Antony ndi Cleopatra kumenyana ndi patangothawa next napita kuti mmene kuko. So tikaona zimene zichitika nthawi zinazina Ayuda ankana Yesu kale Yesu awulira kuti no Yesu ngazatani azagonjesera. So inali under Vespasian, right? Ma Romans anapita kukalowera kuti ku Judea ndipo anamba kugonjesa mizinda yosiyanasiyana, right? Kenako Titus anazungirira yani Yerusalem kuforokoza za ulusu jana zaona Yerusalem wazingida ndi nani ndi adani. So pa imene ifate Yerusalem anazingida njala inachita kuvuta mmene anthu mpaka na masinja anawo ndi wadya anawo ndithu, right? So Titus anayesesana kuti no apumuse kachisi kuma masoja zanayasa ndipo Titus imene anakwanisa kupumutsa mukachisimu ndi nyali imene ndi manja 7 ija tebulo la showbread anakwanisa kupumutsa malamulo 10 aja amene anali okutidwa ndi golide anakwanisa zonse zilenga ndikazisiya ku kachiswa Vespasian ya mtendere, right? So ndithu zinachitika muteno, right? So Yerusalem anagwa mu 70 AD. So Yerusalem anagwa after miyezi 5 yozingidwa ndayina Titus, right? Mu 70 AD, right? So Ayuda opitirira 1 million analani anaonongedwa mmene muno ndipo 97,000 analengedwa ngati yani akapolo, right? So zinda kaji zonse zinatani zinanongedwa, right? So tikaona nkhondo yonse
inatenga ndithu zaka 7, right? So pajamana tuno akatamene pa zabwera su malo wake. So after amene pa ma soldiers anabwera kuti ku Rome. Okay, so tikaona amene pa Daniel 11 verse 29 aona tuno, at the time appointed he shall return and come toward the south, but it shall not be as the former or as the latter. Daniel 11 verse 29, pa nthawi yoyikika azabwerera nadzalowa kumwera, koma sikudzakhala monga nthawi yoyamba ija kapena yotsiriza. So taona nawo mu zaka za 330 AD tisaiwalo nado Roma nayo wankulu, right? Roma wagonjetsa ku Egypt, wagonjetsa coast, right? So tikana mapu yathu ichi munemu Daniel 11 verse 1 to 11 tiona nawo Roma nayo wankulu. So pa nthawi imene capital city ya Roman Empire inachosedwa ku Rome, imene inali ku east ndipichisada ku Byzantine, right? Byzantine ndo sandulizira kuti no akhale Constantinople ndipo anasanduka ngati capital city wa Rome. So zimene zinachitika mu 330 AD zimene zinamanga so catapult nato Rome afika ro atani wagonjetsedwa, Rome atani agwe. So sizinapitirire kutali ndithu, sinatenge nthawi, Roma anatani anazagwa, right? So izi zimene zinachitika. So tikaona muno bwino amene anasandutsa capital city anali Constantine, right? So Constantine atamwalira anausiya ufumu umeneyo mwana ake atatu, nayi Constantius, Constantine II ndi Constance, right? So panali ndithu kukangana pakati pa Constantine II ndi Constance, anakangana kwambiri kuti atalamulire ku west kundi ndani, right? So nankangana kukangana mkatikati ndi maufumu ena amalowererano pamene popo. So ku north kumpoto kumene kuku kunali ma tribes ena amatchedwa ma barbarians amene amalowerera kwambiri ku western empire yako. So Rome inali ngati awiri, east ndi west. East ndi kumene kuli Rome, west kumene kuli Constantinople, right? Malo akulu akusewa. So ma barbarians akumpoto anayamba kulowa ku madera amene unali Rome, right? So Rome anagwa mu zaka za 476 AD, western Rome, right? Anagwa mu 476 AD kufika kuti anasanduka maufumu tena achiti makonda kwa kambachi. Daniel 11 verse 3 out yani, for the ships of Shittim shall come against him, therefore he shall be grieved and return and have indignation against the Holy Covenant, and so shall he do. He shall even return and have intelligence with them that forsake the covenant. So apa Daniel vefera unawo pakuti zombo za ku Shittim zidzafika kuyambana naye, chifukwa chake adzatenga nkhawa nadzabwerera, nadzayipidwa mtima ndi chipangano chopatulika, nadzachita chifuniro chake, adzabweranso nadzasamalira kuti chipangano chopatulika. So chichitika nchana papa. Okay, so chichitika nchinena kuti chichitika nchina kuti no tikaona muno mwino ma barbarians amene timatcha solo ma Vandals, okay, anamba bwera ndithu ku Rome kuchokera ku Carthage, okay, muzaka zimenezi 428 ndi 477 AD. Paja timwenga mas BC kumalo tonga ma AD. So muzaka za 428 477 barbarians amabwera ndithu pa zombo zawo mazathira yani nkhondo ndi ma Janissary forces, right? So akabwera athira nkhondo, alowera uku athira nkhondo, right? So Aroma anayesesa nawo kuti no atenge zombo zawo, so agonjese anthu amene akomano zinakanika, right? So ndithu pa nthawi imene nali no Pope Leo anayesesa kulowerera kuti auza anthu apite komano zinakanika. So Roman Empire monekabe kuti kukanika kuti ikaniza anthu amenewa. So tikamakamba za Holy Covenant, ma barbarians anapezeka agonjesa yani Rome, okay? So
Kwa barbarians analipo ma tribes atatu, ma Heruli, ma Goths ndi ma Vandals. Heruli, Goths ndi ma Vandals amene anatenga chikhulupiriro cha Arian chinali chikhulupiriro chimene chimasusana ndi mpingo wa Katolika pa nthawi imeneyo. Fati Arius anali munthu amene amakhulupirira nati Yesu anachita kubadwa mu nthawi zakalezo ndipo ali ndi umulungu wosemwa ngati Atate. Ngati Tate amatha kubala mwana ngati iye mwini ndokhala ndi munthu wonse tikamaka za munthu mulungunso chimodzimodzi kuti Atate Mulungu ali ndi mwana otchedwa Yesu Khristu. Chifukwa cha chiphunzitso imenechi nakhala ngati kususana ndi chiphunzitso cha mpingo wa Chikatolika. So zinakhala ngati zikususana ndi mafumu atatu amene amaherera Goths ma Vandals anakhala ngati kususana ndi ufumu wa Rome komanso kususana ndi mpingo wa Roman Catholic umene anali mpingo umene anali wosogolera konse kumene kunali Rome. So pa chifukwa chimene Justinian anapanga zonena kuti pakhale wamkulu mmodzi wa mpingo kuti azikonza zonse zophwisa zaboza muchani mpingomo tikuona menepe. So mu nthawi yomwe Yesu chitika njani chitika chitatu Bible inamba kuphimbidwa. Roman Catholic anamba kuona Bible ijaliki mu chiyankhulo chimene anthu sangamve, right? So panayikidwa malamulo sonata anthu asamati kuwerenga Bible popanda atsogoleri a mpingo kuti usogoza muona menepe. Ngakhale zinayi choncho zozala padali china Martin Luther amene anazabwera kumapeto ake anthu ngati achina William Tyndale amene anapanga zoti Bible must read mu chiyankhulo cha anthu, right? So tikuona na ku Western Rome kwagwa mu zaka za 476 ku Western Rome kwagweratu koma ku Eastern Rome kumene kuliso Rome ngati capital city kula china pope ma bishops amene akulamuliranso, right? So Western Rome yagwa chiyitika chani. So ku Eastern Rome ma emperors amagwira ntchito pamodzi ndi mpingo wa Chikatolika, the Church of Rome, right? So ma emperors analipobe inde mamagwira ntchito mofanana ndi mogwirizana ndi mpingo, right? So ndithu nthawi zimenezi there's ma Arian Goths omalizana nagwenyesana mu zaka za 538 zimene zinamukisa pasakhale sosusanaso ndi mpingo so ayani wa Chikatolika, right? Daniel verse 1 kuti yani ndithu okay mwina ningofotokoza pang'ono apo kana adzabweranso na zamasewera otaya chipangano chopatulika, right? So amene anataya chipangano chopatulika ndi mgwirizano umene ulipo pakati pa mpingo ndi atsogoleri a dziko. So anthu amene timakamba za ma Goths, right? Amene anabwera kuzamapanga ma Germanic tribes ndi ma Goths amene amafuna independence. Western Rome itagwa panakhala ngati pa mfumu 10 Western Rome itagwa. Mwatatu mwayo analandira chiphunzitso cha Arian amene ndi amene anazabweranso nadzasamalira otaya chipangano cha opatulika chifukwa amakhala alimbana naye limbana ndi the Roman Catholic system kumana agonjetsedwa abe. Alright, so tupitiliza Daniel 11 verse 31 kuti yani an arms shall stand on his part and they shall pollute the sanctuary of strength and shall take away the daily sacrifice and they shall place the abomination that maketh desolate. So apaona kuti ndipo ankhondo adzamuyimirira nadzadetsa malo opatulika ndi linga lake nadzachotsa nsembe yosalekezayo nadzayimitsa chonyansa chopululutsacho. So tikaona apaona ndipo ankhondo adzamuyimirira. So tano arms shall stand on his part. So ankhondo amafunika ayime pambali pake. So tano kuti zimene zizokhala motani. So tikaona bwino mu zaka za AD 96 Clovis mfumu ya ku France inapeza kuti yatembenuka ndikamano kusanga kusalira no Chikatolika, right? Mpingo wa Rome nthawi imeneyo, right? So mfumu ine inapasida mataito monga ngati mwana wa mpingo kapena most Christian majesty. So mu zaka za AD 508 paganism kapena chikunja chinamba kutsika and Chikatolika kapena Chikhristu cha Chikatolika chinamba
kukwera, right? So tona no mafumu amene awa amakhangara akulani akugwirizana ndithu ndi ukatolika. Komanso mu AD 533 Justinian anapereka lamulo paja Justinian ngati Kaisari amene chifukwa no 476 Western Omiyagwa amalamulira no ndeti mbali mozi yaku Eastern, so anayika akalata, right? Inena kuti no Pope ndiye head kapena mkulu wa mipingo yonse mukalata ndithu yosindikizidwa, right? So kumano mu azina zinthango zidumpha 20%. So asilikali anayamba pambalira arms standing on his part apa mchichewa anangamba kuti no ndipo ankhondo adzamuyimirira. Ankhondo amene anayimirira upapa ndi maiko amene anazipereka kukhala ngati mfumu ya Clovis ya ku France inanada aineyo asogolera onse ankhondo nayika manja mwandani mapapa. Even akina Justinian amene ali ma Roman empires anazika okha kuti unali mbali yandani ya papa. So tikanaona bwino Clovis king of France anali ngati mbali imodzi ya Western Europe, right? Clovis king of Franks ma Franks ndi amene paja France kunali mbali ya Western Rome imene jali. So akina Clovis king of France amene ali mbali Western Rome anaiso mbali imodzi yokhulupirira the Roman Church, right? Pamene emperor wa Rome the Roman Empire Justinian anaiso mbali ndani ya Catholic system, right? So nana maarmies ambiri anali mbali imodzi onse anagwirisira ntchito kuti akagonjetse nyanga zitatu zija mafumu atatu Vandals, Heruli, and also Gosmeri and Homes amene kuna makambala arms stand on his part. So 92 ankhondo amene amalumikizana kuthandizira chikatolika, yeah. So okay, so tikaona zimene zitaona no naingizana pokati pa church ndi dziko, right? So akamba za kudeseda kwa kachisi, right? So tikamaona kachisi timakamba za kachisi chimuso 12 verse 10 imakamba so za nkhani ya chipulumutso chimene chinabwera, right? Chipulumutso chimene chinabwera. Roma 5 verse 6 imakamba so no tilibe mphamvu chipulumutso inatani chinabwera. So tikamakamba za kudeseda kwa kachisi tionana tuno timakamba za chipangano chakale malo amene amatchedwa kachisi amakhala malo achipembedzo, right? So tikamakamba za kachisi tikamba za kuti chipembedzo chinakhanga chatani chaphimbika kapena kuti chipembedzo chasungunuka chifukwa tuno dziko lapansi ndi church zakhanga zatani zalumikizana. So chipembedzo chinakhanga chasuluka. Komanso nkhani yako ndi tikamakamba za kachisi tikamba za utumiki wa Yesu Khristu ndi wansembe wathu. So tikamaona wansembe amakhala kachisi. So tano zona tuno Yesu Khristu monga ngati ali wansembe wathu kachisi wakumwamba ndi unsembe wa Yesu Khristu sumaoneka chifukwa tuno mpingo wa chikatolika unakhazikisano ansembe amene anaphimba unsembe weniweni ndani wa Yesu Khristu. Mapeto ake chipembedzo chinamba koma yang'anira kwa anthu usali kwa ndani kwa Yesu Khristu. Ndipo chifukwa chimene nsembe yachikhalire nsembe ene Yesu anapereka yachikhalire inakhanga ndani yaphimbika. Tikuona menemo. So tona tikamakamba za mpingo tukamba za osamena ozazira ndi Mulungu. Mwana pa nthawi mpingo macheda mpingo achikatolika aliso chiko chonse amene amatengedwa ati atayika pamaso pa Mulungu. Pano paso mipingo ambiri simanena choncho ayifeso mpingo wa Mulungu aliyenso ali kunja. So zinambira pamene papa. So when tikamana Bible osamene mzimu wa Mulungu amene ali ake a Yesu. Tikaona pa Yohane chapter 10 makamba za inu yomuli amati Yesu amati ife tili m'manja lake ndi pali pasefe moyo osatha
Nyama gamba zoti first nzanja la Atate ndipo be amene adachotsa mzanja lake ndi Atate chifukwa ndi Atate ndangati ndi amozi. Tikapita pa Yohane chapter 1 timaona Yesu Kristu atanyamula nyenyezi zisanu ndi ziwiri. Ndawo nyenyezi zisanu ndi ziwiri zili m'manja mwake ndi angelo asanu ndi awiri akumipingo. So tikaona mawu angelo m'Baibulo amangumira otumidwa. Mwanjerena anthu onse amene atumidwa ku mpingo wake atumiki ake ali m'manja mwake. Alright, so pana zinthu zambiri zimene zinachitika. So tipitizeni Daniel 11:2 and such as do wickedly against the covenant shall he corrupt by flatteries, but the people that do know their God shall be strong and shall do exploits. So apano ndipo akuchitira choyipa chipanganocho iye adzawayipsa ndi kuwashashalika, koma anthu akudziwa Mulungu wawo adzalimbika mtima nadzachita mwamphamvu. So zinachitika zina kuti anthu ambiri anasiya chani Bible ndipo amasatira zonse zimene kunena mpingo wachani wachikalateka mu nthawi imeneyi. Kumano pana anthu ena amene amazowana ndi Mulungu wawo, amene anakhazikika ku Bible, amene anatenga kuti za ziko sizofunikira. Ndipo mu nthawi imeneyi ya 538 mwapita kuko ana anthu amene anakumana ndi zikhoma zambiri. Tisaona kuti mpingo pa nthawi imeneyi unalemuzana ndi chani ndi dziwe. So yense woyima against amakhala kumana ndi zokhoma. So munali magulu ngati maaudiences, maubigenses, mahigonots amene ndithu amakhala m'mapiri, amakhala mbali mozipereka kuti feti kugwirisisa mawu a Mulungu. So awa ndi amene akwatchata anthu amene akuzana ndi chani ndi Mulungu wawo. Anachita kwakukulu ndithu. Daniel 11:34 and they that understand among the people shall instruct many, yet they shall fall by the sword, by the flame, by captivity, and by spoil many days. Ndipo aphunzitsi a anthu adzalangiza ambiri, koma adzagwa ndi lupanga ndi lawi la moto ndi undende ndi kufunkhidwa masiku ambiri. So tikaona nkhani imene yakamba za masiku ambiri mzaka za 1160 zimene zinamba mu 588 chifukwa osusa omalizira omali and Hons anawo chosedwa mu 588 paka 700 nthawi imene akuyikamba imeneyi. Nthawi imene imakamena episode Daniel chapter 7:25 chimbuso 12:6 ndi 14 nthawi yokhayo. Right? Nthawi imene anthu anakumana ndi zokhoma kwambiri ndipo anthu ochepa ndi amene anazuka no feti sadachionadi ndi kuphunzitsa anthu ena njira yachiyero. So anthu amenewa ndi anthu amene anayamba ndithu ngati maaudiences aja timakamba maubigenses, mahigonots, komanso anthu ngati achina Martin Luther, John Knox, anthu amene anabweretsa ndithu reformation amene akukonzanso mu zaka za 1517 omapita ku achina John Wycliffe. Right? So Daniel said the following: now when they shall fall, they shall be helping with little help, but many shall cleave to them with flattery. So Daniel said the following: ndipo akugwa iwo adzawathandiza ndi thandizo laling'ono, koma ambiri adzaziphatika nawo ndi mawu oshashalika. So chichitika nchani china chencho ngakhale kunali ndithu anthu amene mahigonots maaudiences, right? Chimachitika nchonena kuti Protestant Reformation inayambika mu zaka za 1517. Achina Martin Luther ndi anthu ena anabwera ndipo maiko ngati achina Germany anathandizana no ifewo tigwirizana ndi chani ndi kukonza so umeneko. Right? So ndithu anthu a Mulungu anathandizira ndi kanthandizo kochepa chifukwa kuti atabwera anthu awa achina Martin Luther mu zaka za 1517 utenga 95 theses kamene ma statement 95 ndikuwakhoma ku Germany Wittenberg Church. Right? Zinapakisana no anthu ena aso ambe kuseguka maso ndi kuzinga no Bible kan imene ufuna dani tikhalepo, koma kuna mbotozana no pasabwera anthu ambiri azaphatikana nawo koma ndi mawu oshashalika. Chichitika nchani chimachitika chinena kuti kwena ndithu anthu ena amene anajoina Protestant Reformation koma ena anangojoina ife amaona kuti
kukonza surgery kwamba okhala kwapopira kwamba okhala kokoma, right? So anthu ambiri anangobwera ndikupereka chitsanzo. Muzaka za 1555 Peace of Asbury ananena kuti no akalonga kapena ma prince aku Germany asankhe pakati pa chikatolika kapena chilutheran. Okay, so akalonga ambiri aku Germany akalonga ambiri aku Germany anasankha kuti ifeyo tisankha chi Luther, koma sadaifanana nawo simikizana ndi chiona adai, koma ifati amangofuna tino achituluke chikatolika chija ndi ulamuliro wa Charles number 4 tikuona wenepe. So zinakhala ngati anthu ena amatha kusapotera chi Protestant chija just because before tino akunda tino apezapo china yake kundali tikuona wenepe. So zinali choncho ndithu. So Daniel verse 35 anatino ndipo ena and some of them of understanding shall fall to try them and to purge and to make them white even to the time of the end, because it is yet for a time appointed. Daniel verse 35 anatino nazagwa aphunzitsi ena kuwayesa ndi moto ndikuwatsutsa ndikuwayeretsa mpaka nthawi ya chitsiriziro, pakuti kukaliko kufikira nthawi yoyikika. So tikaona bwino kuzera mu chisautso chimene chichi yeti chimatha kupeza tino chayimidwa komano chimatha kuphulikanso pa nthawi imene pali mwayi. Ngati mwachitsanzo England wakakhala tino pali mfumu kapena mfumukazi ya Chiprotestant ndiyoti makhala tino anthu sazi Protestant ndiyoti sazimanga persecute, koma ndiyoti achikatolika azipangidwa persecute. Ene mfumu ikakhala chikatolika ndiyoti no maprotestant sosapangidwa persecute kapena kuma ndi zokhoma mwana. So kupre England zimaonekera mfumu ndi achikatolika kapena ndi achiprotestant. Akakhala achikatolika ndiyoti ama Protestants akumana ndi zokhoma, akakhala Protestants ndiyoti achikatolika akumana ndi zokhoma kuona pamenepo. So zidani ngati for example panayi Bloody Queen Mary anali mfumu yaku England, right? Amene anapanga zotheka kuti ambiri atani aphedwe. So ndithu zinayi choncho, alright? So ndithu anthu ambiri anagwirizana no nthawi mapeto ikafika ndikuti amakhulupirira no nthawi mapeto ikafika ndiyoti mphamvu zachikatolika zatani zikhala ngati zatha. Ndipo zinachitika choncho ifati mu 1798 mwa French Revolution ku France kumene anthu anawotcha baibulo anachosa chipembedzo chonse nati basi ifeyo tizilamulira ndi nzeru, mulungu wa nzeru. So papa ndithu anakulemba makalata osusana ndi French Revolution. So ndithu Napoleon amene azakhala ngati mtsogoleri wa France anatumiza brigadier general amugwira papa ndipo anafera ku exile, right? So fa imene yoyo Bible imatuza ifana yazafika nthawi mapeto ake itiyo nthawi mapeto a nthawi ya ulamuliro wa papa, right? So mu 1798 nthawi mapeto a ulamuliro wa papa, okay, kamene mkristo wa dziko ndi mpingo. So tikaona Daniel 7:25 kamba za ulusu umene kamba dano ndizanena mawu akususana ndi wamapamba, ndidzalemetsa opatulika wamapamba, ndidzayesa kusintha nthawi zo ndi chilamulo, ndipo azabwera mdzanja lake mpaka nthawi imodzi ndi nthawi zina ndi nthawi yanu. So ulosote nawo kamba kale imene loka Daniel chapter 7 kuna kuno zilombo za pa Daniel chapter 7 kuna kuno 1060 years ulamuliro wachipapa mafunika ulamulire. Koma verse 6 wakamba akupangana comment pa zakanyanga muno kameneka kuna kumene ayimirira ulamuliro wachipapa. Verse 6 nautiana koma weruza mlandu adzakhalako ndipo adzachosa ulamuliro wake kuutha ndi kuononga kufika chimaliziro. Tsanozana tuno ulamuliro umenewo umafunika utani akauchosa, right? Akutani autha, right? Bwanji tena ulamuliro wake ukhala utani watha, koma ulamuliro wake ukatha azawononga kufika chani chimaliziro. So tizaona mulo sino kanyanga kono kameneka kamene ulamuliro wa ukizana mpingo ndi
dziko sukutha kuzabwereranso mu full force. Fanena kuti kumapeto kwa nthawi tizaona tikazafika mu 17 atazawononga ndikutani kufikira chimaliziro. So ulosi umene tangofotokoza mwana tikazafika mu chapter 17 tizafotokozanso mwapadera ulosi umenewo. Okay, so mu 17 amaonesa nano mkaziyo, right, anaonongedwa ndi chilombocho kapena zinyanga zimene zinaipa chilombocho. Mwana ulosi tizaona bwino muno tizothandiza yani. So apa ndi pa series 0 pa study yathu, koma tikhale limodzi chifukwa no apa patafika ndithu penipeni. Chasala nchonena kuti no tiunikire ulosi wa Daniel chapter 11 verse 36 mpaka na 45. Nditi kafena mewo tifika video ine yomaliza imene ndayambe Daniel chapter 12 verse 1 mpaka kumapita. Apo nditi khatira maliza maulosi onse a buku la Daniel. Mapano mufuna nthokozeni tingani video iyi kuigawaso kwa anthu ena kuipanga download kakugawa kwa anthu ena kuika mafoni kumagawa kama WhatsApp link kumagawa zimathandiza kwambiri kuti uthenga pita yani pasogolo. Mulungu akudaliseni. Amen.